Kosa la arivé zordi ? Té, gèt azot. Kosa la arivé, ou ? Bonjour. Kosa la arivé ? Koman i lé ? Sa va bien ? Rapèl amoin in ti kou d'non, moin la oublié. Erika. Erika, Erika. Nou néna in big up, i pas tou lé zour shé nou. Oui, hein, ma vi sa, oui. Ou voi ankor tout sa. Oui. Anfin, in ot zordi, hein. Oui, la shans, sa, hein. Talèr nou fé. Bin, ou té jenn, tro jenn. Sé vré ? Non, ou la pa pri d'rid, hein. Mé bon, hein. Kosa ou fé ? Zordi nou la kuiziné avèk, Kosa ou la kuiziné ? La tèt kabri. Tèt kabri ? Tèt kabri masalé. La tèt kabri ? Ah oui, sa mèm le bon mèm. Ouais, avèk la lang, san la lang. Ah, tir la lang. Apré, li koz tro. Tèt kabri. Voilà. É ah bon ? Tèt kabri koman, masalé ? Ah, masalé, touzour. Masalé. Avèk in ti kari poison ? Kari poison. In kari poison, la, sa, la, li sa okip son ka, la. Sa okip ali. Bon, la, sé, nou va okip ali talèr, ma rotrouv ali apré. Talèr. Hein ? É apré, koman ankor ? Pork gro piman. In pork gro piman. É apré, kari poulé kréol. Oh, tout sa la. Eh bin, di don. Dan lékip de shok, la. Ma prépar in zandouy, mi di konmsa, ke Erika, banna sa fé in zandouy. Bon, ma ashté zandouy, tout sa. Mé nou la tro. Voilà. Oui, oui. Mé bon, nou la fé in ot zour. Nou la fé in ot zour. Lé bon ? Oui, oui. Lé bon, la. É zordi, tout dan la min, tout sa la min, la, la, la. Hein, voilà. É ou koup mèm in gro koupré la, ou lé pa tro gro, sa, le koupré la, la, pou koup dan in gro piman la, la. Non, sa va. In gro piman, i fo in gro koupré. Eh bin, gard sa, té. Mont amoin in ti kou koman ou fé la, la. Eh bin, di don. Eh bin, eh bin, eh bin, lé bon, tomat lé fé, lay lé fé, zinzanm lé fé, zoignon lé fé, lot koté laba. Bin, i mank pa zot gran shoz la. In instan, sa bat sa, la. In instan, non ? Ah oui, sa rapid. Sa rapid, sa rapid. Mi sa oir in ti kou banna, moin. La, ladan, dan marmit la, kosa sa mèt la ? Mé ladan, sa prépar pou la tèt kabri. Sa va bouyir avan ? Lé zépis, voilà. Mèm tout lé zépis. Hein. Fo mèt lé zépis. É apré, le tan, la tèt kabri, fo nétoiyé ali. Tout lé nétoiyé. Tout nétoiyé, bon, la tèt, la tèt, la pied an tèt. Non, le pied an tèt, lé bien préparé, fine dékoupé tout alor. Fine dékoupé. Hein, fine dékoupé, mé sa vien, mi vien oir ali in instan la, hein. Mont amoin in ti kou la tèt kabri la, la, koman i lé la. Ah, bon, la, la fine prépar ali. La mèt in ti pé lo safran. Tout lé préparé, pré-kui. Pré-kui, mé la, la mèt lé zépis, voilà, tout sa la. Le safran. É sa fé kui koi, avèk brinzèl oubien ? Brinzèl. Masalé brinzèl. Masalé brinzèl. Brinzèl. Sa, malbar i koné sa. Voilà. Hein, tèt kabri, masalé brinzèl. La, nou sa fé kui lé zépis, sa pé mèt dedan, mèt tout. Hein. Le tan nou prépar lé rès zépis, mé li kui touzour. Ti kuison. Ah, parske sa, i fo le tan, sa. Oui, voilà. Mé sa, ma fine fé kui déza avan. Ma fine fé kui, pré-kui, ah oui, pré-kui, oui, bah oui. Donk, i fo alé konbien d'tan, la, ah, mé la, dan le tan k'ou va fé le diskoi, tout sa, i fé sa. Bin, dizon, koi. Alé, le tan, 1 èr d'tan, 1 èr d'tan, ouais, 1 èr d'tan, non, sa va. Mardé, moin. Ok. Mésyé Mardé, sa va, mésyé Mardé. Richard, sa va, mésyé Mardé, hein ? Oui, mésyé Mardé, mésyé Mardé avèk nou. Koman sa va, mésyé Mardé ? Bonsoir. Ou lé bien ? Sa va. Sa va ? Ah, sa va ? Bin, moin, sa va, moin. Ou lé bien, touzour bien. Ah, ouais, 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 ouais. Ah, ou la ni tout lékip la, zordi ? Zordi, moin, moin ni konplé, moin. Hein ? Moin ni konplé. Ah, ni konplé. Pa bien konplé. Hein, konm di le malgash, au grand complet. Grand complet. Au grand complet. Le malgash di au grand complet kan tout lorkès lé la. Ah bon ? Hein, sé sa, hein ? An plis, se soir, i va shanté in ti pé, i va shanté in ti pé apré se soir, alor. Ouais. Bin oui. Lé bon, ma akonpagn aou. Ouais, ouais, dé ékip k'ou fé. Ah bon ? Bin, lé bon, alor. Té malad, la pa gingné. Nou na Milien sora la batri. Ouais. Milien, Milien, oui. Lé bon. Ah, moin sora la bas. A la bas ou la gitar, ou... Ah ouais, ouais, parske ou navé pa in gitaris, la, par la ? Na lakonpagnatèr. Ah oui, pétèt, oui. Na lakonpagnatèr. Sa, i akonpagn. Ah, mé la, moin, mi sora la bas, alor. Mi sora la bas, moin, alor. Pétèt, ou va fé, pétèt, ou va pa isi. Ah, on verra, on verra tout à l'heure. Il y a même, François. Il y a même danseuse aussi, danseuse. Ah, danseuse é tout, alor. Ah oui, non, non. Ah, bah, ouais, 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 ouais. Danseuse, ouais, ékout amoin, donk. Hein. I larg pa moin, zot la. I larg pa ou. I larg pa moin. Fo lé malad mèm pou gingn pa vni. Ah oui, fo lé malad pou gingn pa vni. Ah, moin, mi boi, mi vien. Hein. Bon, ok, alé, à tout à l'heure, alor. Na Thierry osi avèk nou la, Thierry. Thierry, Thierry, koman, mi gingn avèk li, moin ? Bonsoir, big up, big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Oui, hein, alors, c'est quoi cette solidarité pour les sinistrés de Madagascar ? Ben oui, ben, on parle partout dans le monde. On a vu le cyclone a passé là-bas, l'a dévasté carrément Tamatave. Ah ouais ? Ben, du coup, nous, les compatriotes à La Réunion, avec, bien sûr, avec le Réunionnais, tout le monde avec, en fait, on fait une demande de solidarité pour aider la famille à Madagascar, à Tamatave. D'accord, alors on va en parler tout à l'heure, alors. On va en parler tout à l'heure. On va en parler tout à l'heure. T'es pas tout seul, là, parce que... Non, je suis avec l'association. L'association. Alors, c'est quelle association ? L'association de Majunga ? Ça, c'est le président de l'association de Majunga. Majunga. Alors, le cyclone, il est pas passé à Majunga, mais il paraît que à Majunga, il y a un petit peu plus de maladies comme... Majunga, c'est à côté de Boeny, mais les Boeny sont là, là, Mitsinjo. Ouais, ouais, ouais. C'est là, les cyclones passent, mais un peu dégâts, mais c'est pas beaucoup comme les Tamatave. Pas beaucoup, alors. Oui, c'est ça, nous, maintenant, donc, nous aider les Tamatave par rapport aux dégâts là-bas. Ah, d'accord. Dakor, dakor, alor, ok. Bon, on en parle tout à l'heure, hein, dakor ? Inch'Allah, ok. Ok, y a pas de souci. Lé bon ? Sa va, sa marsh, hein, ok. La, na brinzèl, la. La, brinzèl, mèt dan lo. Hein ? Ouais, ouais, brinzèl dan lo. É la, sa fé lay. Voilà. C'est quoi ce petit poisson-là ? J'ai un petit poisson là. Mé moin, i manz pa lafèr, i fo in poison. Sé in kapitèn. Sé in kapitèn Kouabou. Hein ? Sa, sé pou Abo. Zoli kapitèn, hein ? Ah, sé zoli, ouais. Zoli kapitèn, hein ? Ah, ouais. Kapitèn Saint-Louis. Kapitèn Saint-Louis. Ah bon, dakor. Bien. Ah, bèl é bien, alor. Ah bon, lé bèl, tout sa, bah, i a du mal, ah, zoli kapitèn Saint-Louis. Ouais. É bon, ah, épi la shèr lé zoli, hein. Ah non, gard sa, gard sa. Ah oui. Ah oui. Ah, la shèr lé zoli, hein. Nou voi ali la, hein. Gard sa koman i koup sa, Claude. Nou voi ali, nou voi ali koman i koup ali la. Ou voi sa la ? Ou la gingn bon kouto, hein. Ah, mi di aou, fransman, sa lé repasé par Jean-Claude, sa. Ah, moin, mi repas pa kouto isi, moin. Ah bon ? Non, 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 non. Ah bon ? Ah. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Bon. Ah, bah, lé koz de ou la ? Fé koz si ou la ? Lé bon la, di, ah bon, fé lo kouyon. Hein ? Ah, di, ah bon, fé lo kouyon. Hein ? Lé bon la, bon, bon, alé. Osi ankor la, alor. Lé bon, lé bon, lé bon. Kosa ou la mèt andan la, ou la ? Marmit la. La, lé zépis, voilà, lé zépis, prépar zépis, zoignon, tomat, oui, mèt kaloupilé, lo tin, lo safran, sèl, poiv. Hein, é voilà. Mèt masalé osi. É masalé osi dedan. É pi la, sa la tèt kabri. É apré, la tèt kabri dedan. É la, apré, sa lé kui. Ben, mé la, sé kui apré, voilà. In ti pé masalé, hein. Hein ? Konm in masalé normal. Oui, non, normal, sé tout lé zépis. Apré, sé la tèt lé diféran avèk lé zot kari. Ah, ouais, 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 ouais. Bon, alé voir Milien laba. Milien, ah bon, Milien, kosa i ariv ? Dan la poison, kapitèn. Ben, laba, la déza fé sa èksprè pou ou. Moi, je suis César Garcia. Ah. Je vais manger capitaine. Ah, kapitèn. Ah, kapitèn. Sa. Ah. Eh ben, dis donc. Eh ben, dis donc, kapitèn la lé fré, hein. Kalaké, kalaké, kalaké. Ok. Sé in zoli tan. Ti plézant avèk lo kapitèn konmsa, té. Hein ? La, parske li na pa galon, sé pou sa li plézant avèk li konmsa. Son boush i roupi. Ah, i roupi ? Dedan, gard son dan, sa mèt dan dantis. Ti vé anbras ali ? Até, até, até. Anbras ali. Alé, in pié. Anbras ali. Son lodèr, moin, mé, bon, alé, mi lès azot, moin, sa va, moin. Hein, lé bon ? Bon, ékout, hein, sa, sé koman, in ti kari kréol, koman ? Oh, koman sa fé sa la ? Non, sé la parske na glas andan la. Sa, sa fé kuizine sa. Madé, koman sa kuizine sa ? Sé, Ali va fé kui. Hein ? Ah, ou sa fé kui lo kari poison ? Hein ? Oui, poison, poison. Kréol. Poison, nou la fé masalé. Masalé osi ? In ti masalé poison. Bah oui, masalé atak kabri, masalé poison, tout alor. Poison, voilà. É apré, lo rès kari, nou na gro piman, lo por gro piman kréol. É lo poulé kréol. Lé bon. Voilà, sa. Ok, alor. Voilà, on fait comme ça. Bah, lé bon, alor. In ti pé dan lo poison, mèt in pé de piman. Hein, mé pa tro. Ah oui, ou pé mèt in pé, de tout fason. Hein, é azot i komans lav tout zafèr isi. É kan ou lav sa, ou anlèv lo grin dedan ? Non, sé pa. Ou anlèv pa lo grin ? Ah bon, mé sa i bril anou la. Pa grav ? Pa grav. Pa grav, alor. Bin, lé bon, ok. Ah, moin, kom i koup gro piman, mi anlèv tout lé grin, moin. Bon, mé fo lès in pé lo grin. Lès in pé lo grin ? Bah oui. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ok. Bon, mé la, sa zot alor. Lé bon. Ah, é la, lo masalé, la tèt, sa fé in instan. Kosa ou fé avèk sa la ? Sa, sé koi sa ? Sa, sé poulé. In poulé ? La, ou la asézoné avèk dosèl, asézoné, ouais. Avèk in ti pé, ou la fé rouzi in pé avan. In ti pé poiv, poiv, sa rouzi. Sa, bin, sa rouzi in pé avan. Ah. Donk, lo kari. É apré, sa fé koi de sa la ? Apré, sé in kari. Sé in ti kari poulé. Ouais, kari poulé kréol. Kréol. Voilà, sé, voilà. Ah, lé bon alor, ok alor. Banna laba i aktiv, laba i aktiv mèm laba, hein. Ah, i aktiv mèm, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alé, brinzèl par isi, hein. Na tout lo moun isi. Ah, é bin. La tèt kabri. Ah, la tèt kabri. Isi, néna lo poulé. La, nou lo brinzèl tout de suit. É la, i lav lo brinzèl tout de suit dedan. É ou razout in ti pé safran dedan osi apré ? Bin, i mank in ti pé safran. Mank in pé la tintir. Mank in pé la tintir. La teinture dedan. Mèt la teinture dedan. La peinture, la peinture. La teinture, la peinture, hein. Hein, lé dé. Sé sa i donn lo gou. Sa i donn lo gou. Bien sûr. Hein. Mé bon, in ti pé masalé dedan. Masala, masala. Ah ouais, lo masalé in ti pé dedan osi, la, la. Ouais, ouais. Dézièm foi sa, hein. Parske o dépar, ou mèt in ti pé dedan, hein. Sa, sé koi, sa ? Kaloupilé. In ti pé kaloupilé, in ti pé lo tin. Voilà. Aïe. Bon. Li va étouf avèk. Voilà pou li. Voilà, sa y est. La, la, sa i kui. Lès ali. Sa, sé in masalé la tèt kabri avèk brinzèl dedan. Brinzèl. Mé néna bonpé brinzèl, hein ? Ah. Mé talèr, ou va rapèl, hein. Hein ? Ou va rapèl talèr. Ou va rapèl talèr, lo brinzèl. Ah, ouais, sa va. Bin, li va bien désann talèr. Ouais, ouais. Pa de sousi. Kouv ali. La, ou mèt in ti pé d'sèl dedan avan. Apré, kouv ali, hein. Alé. É la, ti koup lo poison. Ouais. Bin la, hein, ti koup la tèt, konm ti kari poison, hein. Ah oui, la, li mèt sa bien. Li mèt sa bien, in ti kantité kan mèm. Mé lé zoli, lo ti kapitèn, hein. Ousa ou gingn kapitèn fré konmsa, sa ? Ousa ou gingn kapitèn fré konmsa ? Anou ? Bin, nou. Koup pa d'min. Atansion d'min. Doi. Ah bon. Labitié, labitié. Ah, mèm défoi avèk labitid, on sait jamais, hein. Ah oui. In aksidan lé vit arivé. Bin la, lé for pou gingn poison fré, sa, Jean-Claude. Bin, gingn bien la sos. Voilà, bien, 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 bien. Mèt in rèspé dedan, hein. Voilà. É apré, fé in ti kari, la. Bin voilà. Mé lé zoli ti kapitèn la, la shèr lé gayar, tousa, alé. On a l'impression que c'est vraiment un petit, on dirait pas c'est un capitaine, c'est pas congelé. Hein ? Non, non, sa lé fré, sa. Sa lé fré, sa ? Ah. Eh ben, dis donc, lé gayar, hein ? Ah oui. Ah ouais, sa mi fé in gro plan. Ouais, ou voi koman la shèr lé gayar la dsi ? Gèt sa, koman lé tann. Eh ouais. Ouais. Ah, isi, pé koupé an dé ? Ouais, omoin konmsa, gingn in ti pé pou tout le moun. Tay ali, Jean-Claude ? Ouais, omoin konmsa, gingn pou tout le moun. Tay ali, voilà. Tay ali, tay ali. Ah non. Voilà. On va mettre une. Vous allez avoir rien ? Ouais, ça va, hein ? Kosa la donn, marmit la ? La donn, lo tin avèk kaloupilé. Tin kaloupilé. Bin, lo tin kaloupilé. Bin, lo kari apré. Apré, la, ou fé rovnir lo poulé. Mèm lo masalé, la. Hein. Mèm ou fé in kari kréol, mé in fèy kaloupilé dedan, li donn in bon gou osi, lo kari. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais, donn in bon gou, sa. Lé bon, alor. Ok. Alor, kosa nou la fé la, la ? In poulé pou fé frir. Ouais. É apré, laba, lo por. Dakor. É ou fé koi, sa ? Pardon ? Ou fé koi ? Mé sa, sé in ti poulé, sa fé a la kréol, ouais, avèk dé troi ti zingrédian an plis, konm kaloupilé, tousa. Donn in ti gou. In ti kari révizité. Voilà. Ah, voilà. É lo por, ou fé koman ? Sé lo gro piman. Por gro piman ? Voilà. Por gro piman. Voilà. Voilà. Donk la, i komans frit ali, voilà, trankilman. La, sé pou rouzir in pé, hein. Oui. Sé rouzir bien. É i fo avoir la pasians de frit la viann, koman ? Ah, oui. Parske la, alor, ou pé pa mèt gro fé dsou, sinon sa i bril tout. Non, la, lé 6 dégré, lé bon, mé lé frit, sé tou 6 dégré, lé bon. Bon. Sé 6 dégré. Bin, lé bon, alor. Bin, nou survèy sa trankilman, la. Nou la bann salé, nou fé trankilman. Ah, la tèt kabri pou véyé, la, voilà. Ah, oui. Konmsa, rod ali in pé. Ah. La tèt kabri, hein. Brinzèl dedan. Tèt kabri brinzèl. Masalé tèt kabri brinzèl. Voilà. Bon, mi trouv pa lo tèt dedan, sé lé, mé bon. Ouais. La, kan brinzèl bien désandi, la, bien, ouais. Ouais. Mé in bon lodèr kan mèm, hein. Ouais. Mi manz pa li, mé mi trouv i san bon, hein. Ah bon ? Ouais. Sé apré, lo kabri, la, é an plis, la tèt lé ankor pli partikilié, sa. Mé la tèt, fo konèt pou préparé. Pou tir lodèr, tousa la. Fo konèt fé, pou... Parske pa tout lo moun i fé, hein. Ah non, non. Parske défoi, la, ma fine, anfin, ma fine vi dé troi tèt kabri ke néna in gro lodèr, machin. Oui, mé fason banna, i fo pa, fason, fo lav la tèt, tousa, fo pran la tèt, fo bien nétoiyé, rofé bouir avèk dé zingrédian, bann kaloupilé, lo tin, safran. Apré, ou aroz dolo, é apré, la, ou komans fé kui la tèt. Mèt lé zépis, voilà, voilà. Ouais. Bon, bin, talèr, nou va rogardé koman li lé osi, hein. Atann, lo brinzèl bien désann in pé. Ah oui, la, bon, fo bien fé, parske fo bien son kuison, sa. Alor, sa sé lo poulé. Sa fine bien kui, la. Oui. É donk, du kou, la, sa rajout in ti pé zoignon dedan. Alor, ou néna sak i touy. Voilà, sa in travay d'ékip, sa. Shakinn son pos, shakinn son... Shakinn son pos, alor. Voilà. Alor, sa sé lo mélanz, lay, zinzanm, non ? Ouais. Lay, zinzanm, zoignon. Zoignon. Sé avan, donk. La, ou komans santi in ti lodèr, la. Ouais, oui, i komans bien kui, la. Par kont, la, i fo néna bonpé d'min osi, in. Ah oui. É antretan, nou rajout in pé lo tin. Voilà, sa sé lo bann baz, in. Oui. Apré, on va dir ke tout lo moun i koné la baz, mé, sé la manièr fé, la manièr mèt a in moman doné. Sé sa i fé lo plézir. É pi la min osi, sirtou, in. Oui. Sa fine bien. Lo kari poulé, lo rougay sosis, lo ninport koi la, la min lé pa parèy. Ou fé amour, de tout fason. Eh oui. É la, li koné la kantité i fo la. Sa i dozé a lintuision. Ou gingn dozé konmsa ? Bin la, oui, bin, oui, oui. Ou doz konmsa, la. Ouais. Alé, in pé safran. Nou èm bien safran, nou, in. Ah, oui. Fo néna in bon koulèr kan mèm, in. Apré, fo néna in ti, moin, mi rajout aï. Non, mi pans ke lé bon. Donk la, ou kontinié touy ali, in. Oui, la, komans bien mélanzé. Ouais, i fo pa ke li krout, an fèt. Voilà. É an mèm tan, apré, kan nou va azout in ti pé, bin... Mèm si pa kaloupi, mèm pa masalé, nou mèt in ti pé kaloupi dedan. Sa sé out rosèt pèrsonèl, sa, non ? Koman ? Sé out rosèt pèrsonèl, sa ? Sé koi ? Sé out rosèt pèrsonèl. Oui, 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 oui. Sé koi ? É in ti pé poiv. Parske fo pa dir, in, parske in kari poulé la, in, shakinn i fé a sa manièr, in. Voilà. Ouais. Apré, néna moun i èm zépis, néna dot i èm moin. Mé anou, ou koné, kan nou fé sa konmsa la, nou kréol, nou La Rényon, koman zépis, in. Nou profit ankor, nou mèt dé bon zépis. Voilà, voilà. É mèm mèt zépis, apré ou va mèt ti tomat, é ou va mèt ti piman. Voilà, ti sos piman a koté, touzour, touzour. La, konmsa, ou san ali bien, konmsa, lé bon. Voilà. Alé. Va rajout in pé dolo ou pa ? Déza, li, avèk lé zépis, li dékrout déza. In ti pé dolo kan mèm. Voilà. É apré, la, déglasé, konm banna i di. De tout fason, tout zafèr i déglas, on diré, in. Ah oui. Parske a shak foi mi antann, i déglas, i déglas, i déglas, mé mi konpran pa, i déglas koi ? I réshof, in ? Bin, mi di, sé in marmit, i fé la sos, i déglas sa, sa la. Laba osi, ou déglas la ? Non, pa sa, non, sa va tout de suite, pa sa. Laba, ou fé frit mèm, la ? Voilà. É la, ou lès ali konmsa, lé bon, trankil. Voilà. Apré, fo kontinièlman rogardé, rogardé. Apré, sa i bril pa. Voilà, sé an fonksion de laprésiasion pèrsonèl osi. Ah oui, osi. An tou ka, laprésiasion sansorièl, non, mèm pa. Koman i di sa ? Oui, oui, sansorièl, voilà, bien sûr, bien sûr. Voilà, donk, i san ali bien. Voilà. Ah, pa li, sa. Sé pa lo bon kouvèrtir. La, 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 fo rod bon kouvèrtir. Ouais, sé sa, la. Voilà, plis ou moin, alé, voilà, sa va. Donk, ou lès ali konmsa. Voilà, ou lès, mintnan, ou lès lo fé, lé zépis travay. É apré, ou va y alé. Voilà, on va voir un instant si apré nou, lo sèl, mé la, ou lès lo fé alimé ou... Ouais, mé la, néna in fé konstan, on va dir. Ouais. Na pa forsé, na lès parèy. É la, nou va lès travay. É apré, de tanzantan, ou vèy, ou va tourn in ti kou. Voilà, voilà. Konm i di, i fo vèy konm de lé si d'fé, mé voilà, ah, mé voilà lèksprésyon, sé sa, in ? Voilà. É bin, la, rajout piman, la. Ah non, pa atann, zis, zis pou donn lo gou. Zis pou donn lo gou. Ouais. Ouais, lo brinzèl, ouais, lo kou de brinzèl. Lo kou de brinzèl, lé bon, sa. Non, ou apiy lo brinzèl, non. Lo piman osi, ou apiy. La, talèr, kan li komans, ah, ben, justement, li va donn in ti koulèr, kan li va komans bien rédui, in ti koulèr doré, la, nou, on va donn. Mi voi ankor in ti bout de piman la, mi voi in ti bout brinzèl laba, mé eh, sa. Sa, lo tan i kui. Eh, sa i fonn, sa. Eh, inkièt pa, oh, sa i fonn, sa. De tout fason, lo brinzèl, i fonn dan lo dékor. Lo brinzèl, de tout fason, lo brinzèl, fo lé la, hein, fo pa, hein. Ah, bah oui. Sa mèt dedan. Fo pa ke li lé instan, hein. Ouais, ouais. Sa i fonn dan lo dékor, sa. Voilà, donk la, li kui trankilman. Ah oui. É par kont, fo avoir lo tan osi pou fé sa. Non, la, ah oui, bah oui, bah. Parske sé ke déza la tèt kabri dopi yèr, ma nétoiyé, ma fé kui avan, apré kui. Parske sipozon nou fé kui la tèt kabri konmsa, ben, la, sé isi, pa avan 9 èr pou manzé. Ah ouais. 9 èr di soir. Non, mé sé sa lo problèm, sé k'an fèt, anfin, i pran lo tan déza pou prépar lo trik. É apré, ben, é pou kui ali, sa va vit. Ah non, mé apré, tèt kabri, sa, ke, ouais, ke komans fé konmsa, normalman, tu vois. Ah, normalman, i komans èt bon, ya. Dakor. Konm in pé doré, ouais. Lé délika, lé konm in kari tang, si lé mal fé, mé ou gingn pa manzé. I fo na lo teknik, na la pasians, tout. I fo konèt lo bon moun bien fé kui. Voilà. Na lo goutèr, lo goutèr. Na lo goutèr. Lo goutèr lé la. Ben bon, lo goutèr lé la, lé bon. Sa lo pli inportan, lo goutèr. Ah oui, i fo sa mèm sa. Avèk lo goutèr par la. Bon, sa avans, sa avans, hein. Sa avans. Ouais. Gard sa konm lé zoli. É ben, fini, hein. Bah, parske la, sé bien rédui. Ouais. Sé bien fé, bon. Apré, la, bon, ouais. Sé bon. Konmsa, hein. 10 minit. Ah, in ti pé de fé desou, dan 6, 7 minit, sé bon. Ah oui, sé bon. Apré, la tèt kabri, sé parèy. La tèt kabri osi. La tèt kabri, bah. Li revien, ya, hein. Ouais. Tèt kabri, voilà. Richard, tu manges la tête cabri, toi ? Ah, tu m'as dit tu manges tout. Tu m'as dit tu manges tout. Je mange tout. Eh, t'as jamais mangé ça. La tèt kabri. Si, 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 si. Ah oui. Ah, il y a longtemps, il y a longtemps. Voilà. Moi, j'aime ça, moi. Tu vas goûter celle-là, tu vas voir. Mais ça seulement le lundi matin, ça. Lundi midi. Généralement, hein. D'accord. Généralement, lundi midi, hein. Ah non, c'est bon, ben, de toute façon, massalé, la tèt kabri o brinzèl. Hein ? Ah. Eh ben, dis donc. Ah, prends le temps, bon. Allez, allez, allons. Viens voir tout à l'heure. Lé bon, nou va voir talèr. La, kosa ou fé la ? La, mi sa fé lo poison. In ti kari poison. Massalé, poison, massalé, massalé. Voilà. La mèt in ti kari kaloupilé dedan, in pé de tin. Ah, lo tin osi dan lo massalé, alor, hein ? Ah oui, dan lo tin, oui. Ah, ou demoun kèl landroi, ou Sin-Lwi ? Moin, mi sort Sin-Lé, mé mi lé Sin-Lé mintnan. Ah bon, dakor. Voilà. Voilà, voilà, nou fé in ti kari poison. Hein. Bien. Mé bon, parske la di konmsa, mèt lo tin massalé. Mal pa sa griyé, ben, ankor, moin, mi mèt kaloupilé dan, mi mèt kotomili dan bishik, tout moun i fé. Hein ? Lé bon, ouais, bon. La, in ti pé dolo dedan pou déglas ali, la, hein ? Voilà. In ti pé dolo pou déglas ali. Sa, sé bon zépis, sa, hein ? Ouais. In ti pé tomat. In bon ti pé tomat. Ah oui. Hein ? Kari poison, fo in bon ti pé tomat, hein. Voilà. Ah, vit sa, in instan, hein ? An plis, poison la, lé bon. In ti pé massalé. Voilà. Voilà, sé korèk. Ah. Ah, mé ankor dé fèy kaloupilé. Ou va ankor dé fèy kaloupilé ? Voilà, kaloupilé, non, non, non. Ankor dé fèy kaloupilé ? Ah, la, dé, pa mèm troi. La, kèl koté ou la amené, la, kèl koté ou la ? Kaloupilé, baté. Mèm kaloupilé, ba oui, sé. Ah, lé pi, koi. Ah, kan mèm, hein. Amèn sèl, s'il te plaît. É la, sa rajout lo poison dedan, hein. Ouais. In morso. Ou ma pa tro pti la, non ? Koman mèm, bon, non, sa va, bon. Oui. Sa va, ya. Oui. Bon anniversaire, hein. Ah, merci beaucoup, merci. 33 ans aujourd'hui ? Ouais. Ah, gayar, ah, sa va vit, hein. Li la pas 33 ans ziska la, lo gayar. Bon anniversaire à vous, hein. Ah, merci, merci beaucoup. Ouais. Zordi son anniversaire. Eh ben, voilà, kari poison. Lo papa a koté, garson, lot a koté. Ah, ben oui. Marsh avèk sa. Voilà. Ah, bien sûr. Ouais. É la, sa i kui la, hein ? Ah oui. É sa, sé lo por, voilà. Por gro piman. Por gro piman. Voilà. Hein ? La, ou mèt tout zoignon dedan, in ti pé lo tin dedan, bonpé zoignon dedan. Dan tout zoignon la, mèt dé troi fèy kaloupilé. Kosa la mèt troi fèy kaloupilé dedan la ? In bonpé zafèr, in bonpé. Agard sa, agard koman na zépis dedan la. Hein, gard sa, koman sé fé sa, in ti pé, gard koman i trap sa par la min. Lay, zinzanm, piman, in ti pé d'luil osi, non ? Sa, sé lay solman, sa. Apré, zinzanm, la zinzanm i ariv. La zinzanm in ti pé avèk dedan. La zinzanm i ariv, hein. Ke son anivèrsèr zordi. Oui, oui. Voilà. Sa, kosa ou la mèt dedan, la ? Kotomili. Kotomili. Té, moin la pa pèr, mi pa pèr Domonika. Mé akoz ou pèr sa, la pa pèr ? Li la pa pèr dan soup Domonika, si ou ? Hein, koman ou fé si Domonika, si ou la ? Ah, pa bon, pa bon. Pa bon, pa bon, pa bon, pa bon, pa bon, hein. Si koz an bien, lé bon, sa. Hein, voilà, la. La, le por, ou la fé revnir ali zis avan, la. Ah, oui, bin, pou kuir, parske té dir, le por, té dir. Voilà, la bien fé kuir ali avan, é la, ou mèt son zépis, é la, sa rotir in pé tomat dedan, hein. Hein, in ti pé tomat, hein. Voilà. É la, in ti pé tomat. É nou va fé kuir. Ouais. É apré, talèr, safran dedan. Apré, ouais. Oui, talèr, mèt in ti pé safran. Koi, talèr, in ti pé safran ? Ah, sa mèt in ti pé, hein. Eh, mèt tout de suite, mèt tout de suite. Parske i paré ke safran, i marsh avèk tomat. Ah, oui, ah, oui, ah, oui. Hein, lé vré, sa ? Lé dé gran kamarad, sa. Lé dé gran kamarad, sa, alor. Ah, lé dé gran kamarad. Ah, bin, ouais, voilà, bin, li koné tout le gou, hein, sé li, sé li, sé li fé lèv tout le gou. Voilà, sé kan tomat i pran le gou, le safran, la, hein. Li sava donn tout moun, li, voilà. Parske lé bon kamarad, li, dan marmit la. Dan marmit la, la, li na kamarad. É le safran, lé bon pou la santé. Ah oui, ouais. É apré, lé gro piman dan in instan, kan tout lé kui, hein. Voilà. Ah oui, voilà, hein. Frazil, va alé vit, li, apré. Lé bon. La, ou lès ali rédui in pé, apré ou mèt lé gro piman dedan, hein. Apré, hein, pa tout de suite, hein. Lès ali rédui in ti pé, hein. Voilà. Lé bon. Ok, alor. Banna la mèt o fé vésèl. Bin. Akoz sa la arivé, donk té fini, koi ? Mé non. Ah bon ? Sé moin mèm la fé. Sé ou mèm la fé. Mé kan té fini, la bèt aou pénitans. Non, sé moin mèm la lavé. Ah, dakor. Labitid. Voilà. Bin voilà. Nou na labitid. Voilà, exactement. Lé trè bien konmsa. Hein ? Mé bon, voilà. É la, par isi, kosa i fé ? I rajout dési le poison in ti pé de kotomili. Kotomili ou pèrsi, la ? Pèrsi, pèrsi. La pèrsi, la, hein. Pèrsi pou poison, hein. Ah oui, poison, voilà. Voilà. Gou. É la, in ti pé osi sur le kari poulé. Ouais, kari poulé. Voilà, hein. É le masalé, la tèt, lé bon, la. Ouais. Fini, la, hein. La tèt fini. Ah, bin, la fini, fo rajout in ti pé. Ah, fo gingn son dékorasion é tout. Bin voilà, fo gingn son dékorasion, la. Ah, é. Mé lé bon, la, gard sa. Aïe, la. La di konmsa, kan i manz la tèt kabri, i gingn rapor le landemin matin, lé vré sa ? Ah, rapor sa, ou koné, hein. Boir in ti pé périé. Boir in ti pé périé. Bin voilà. Ou va trap in pé pou ou. Voilà, voilà. Ou vé boir in ti périé ? Bien glasé. Bin oui, oui. Atann, sa trap in périé bien glasé pou ou. Ok, bin. Lé bon ? Pa de sousi. La, i rajout le gro piman dedan, la. Alor, gro piman, la, sé le grin ou koi ? Ah oui, le grin, tout la, lavé, le grin, sa va tousèl. Sa va kan mèm. Le grin, sa va, le grin, sa va. Konmsa, sak i manz pa tro piman, i gingn manz in pé kan mèm, hein. In pé piman. É du kou, koman i apèl sa ? In kari por ? Por gro piman. In kari, hein ? Ouais, por gro piman. Ok. In bon ti pé gro piman. Apré, i fonn. Parèy, bon, zèl la tèt kabri, hein. Konmsa, lé bon, sa. Voilà. Fo pa mèt rienk la viann. Voilà, pa bon. Fo pans in pé. Voilà, in pé le krokan osi. Fo pa rienk tann. Je sais pas si c'est un légume ou c'est quoi, ouais. Oui, c'est un légume. C'est un légume, ça ? Le gros piment ? Ouais, c'est un légume. Ouais, je pense que c'est un légume, hein. Je sais pas. Ouais, c'est comme un condiment, on va dire. C'est un légume, ouais. C'est un condiment. C'est un gros piment, on va pas ça. Un condiment. Ouais, mais c'est un légume, hein. Au fur et à mesure, rajout, tourn, tourn. Voilà, konmsa, li pran plas. Apré, li va fini. É bon, sé pa ki antann ou, parske na la mizik laba, donk, pa grav, banna i gard sa, i ékout, voilà. I rod mèm pa sak ou la di, hein. Voilà. Ouais. Donc voilà, le kari por gro piman. É voilà, la lé bon la, hein ? La lé bon. Oui, la lé bon. La, nou atann zis la kuison. Fo pa lo gro piman lé tro kui isi. 6 dégré, fo in pé lo piman, kan sa fo in pé krokan. Voilà. La, sa y est, lo fé lé bon. In ti pé dou, zis pou fé kontinié la kuison. Ouais. Zis pou fé kontinié la kuison in ti pé tou. É apré, lé zépis, i fé lo travay, voilà. Mé la, lé bon, la, solèy. Le poisson, le poulet, les pois, les grains, rougay tomat lot koté, masalé la tèt kabri, épi la tèt avèk brinzèl, bien sir, dedan, hein. É apré, la, sé du por o gro piman, hein. Koman sa fé pou manz tousa ? Koman sa fé pou manz tousa ? Ah, mé hein, sa, sé la késtion, sa, ah, oui, mé la, fo gout, konm di, fo gout tout, a tout, hein. Fo gout tout. Ah, bin, fo gout tout, sa fé in ti pé, bin voilà. Lé bon, alor. É zot va dir koman sé, koman i lé, si lé bon, koman, ouais, lo gou, tousa. Lé bon. Mé, konm di, mi remèrsi aou, sé la promièr foi ke mi vien la, mé sa fé in ti repa, bin, on va voir. Ah, pa in ti repa, sé in gro repa, sa. Sé zot de zizé, de voir koman sé. Hein, sé in gran repa, sa, hein. Hein ? Ok. Non, sé pa... Yes, I. Que Dieu vous bénisse. Kanal Austral et Magistral. Yes. Lé pa kozi ki fé foto. Ah, bin oui, bin atann. Alé, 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 alé. Alé, big up, Kanal Austral. Bin, in bizou ma maman é ma fami, mon bann frèr, mon bann sèr é tousala. É osi in ti big up osi à mes enfants, é Warren, é Elwila, é osi Junior, mi di Junior, Junior, Jean-Claude, mi di Junior parske Junior, li na mèm non ke moin, sé Jean-François Emmanuel. Alor, donk, Elwila é Junior, épi, voilà, é Warren, ma maman é tout le rès. Super. É big up Kanal Austral, parske Kanal Austral lé magistral, lé super, mèrsi bokou. É in gran pansé pou zot, ma fami, é pou zot, mon bann zanfan, tousala, é papa lé la, é t'inquiète. Moin lé la, moin. Bon, Christelle, sa va, sa va, nou, hein ? Sa va, sa va. Sa va, hein ? La, mi tir in ti pé manzé, mi sé gardé kosa mi manzé, mi koné pa la, la tro manzé apré a shak foi, hein, donk, lé bon. La, mi sé voir, mi fé le tri, épi, on verra bien après. Oui. Alé, nou sava, nou. Bon, alon rant in pé, non ? Ouais. Lé bon ? Oui, ça va. Alé, koman i di ? Ben, nous nous retrouvons, hein, comme chaque semaine sur Kanal Austral.